Rohingya Muslim TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya Tairensar Sanmar Há Mujri Cúror báiyain, añárar ustad ókkol, muhtarom báiyain ókkol, aziz ókkol, onorar beintaha cúkuriya. Toi añárattún bout dilla hotá ókkol neeler, awaz ókkol neeler, neeler de kiyólla, híkka diyan dile híkka neeler, ikká diyan dile ikká neeler, decór uzu diyan dile decótta neeler, bout dilla neeler. Iínor mazé onora héddur perecani noóiyo, iín ówa yó foribó, hóraf ó ówa foribó, gom ó ówa foribó. Toi maar feçor bútore zodi bacca ódde óile maiyafua ne morotfua, iín Allaye zane. Ói baade, toiyar ói baade, toi kompiutarot dile dekí fare. Tóile korina loiyóre faa zadde, Bangladecór mazé fura koume hañdi hañdi mori faribó, Bangladecór mazé sámottú bút óni nái. Héndilla dahá zadde. Gúri gári ódon mazé zaibó, zodi dinor uore ham goródde óile. Dinor uore zodi ham goródde óile, baccá óibo, baccái hókumot solibó, kiyólla bút no óibo de éçe. Híyan lla hoó zadde. Ehón aziya din táito buli e Bormá foñsa mokore honó no dhoraito. Ítara foñsa mokore dhorar kiyá? Ende no dhorar fodde dhorar. Kiyá? Foñsa mokottú háiye de tolla. Añára lekin fiyar no foribó. Añára lekin hududur mazé golibo gái. Ín báfa foribó. E hotalla Allaye hedayet douk, musolmanor torika loi, islami torika loi zodi ham gorí dóile, alhamdulillah, añárar ziba prodhanmontri Sheikh Hasina asé, íba baccái takkar mazé faribó. Hañdi faribá, mori faribá, ére kessú no óibo. Tóile zodi beci seder beder goródde óile Bangladec cúda no táibo, kiyólla? Imani takot nái de tolla. Oinno Bangla ba Indiyar hókumot ói zaibo. Dahá zadde héndilla hétolla awaz diya zadde. Honó aziya uicca gorí, uicca gorí awaz dite no. Allah taala beggúne hedayet douk, beggúne koumor, añárar Rohingya koumor hókkan loi dibolla fura duniyai mehénnot gorér. Ei mehénnotor mazé añára tabbe dalalor duara añára hók loi no farir, añára ham gorí no farir. Iínor mazé onora nozor do. Onora tabbe dalal ókkolore dolil dibo, tará goródde bálailla gorér buli hoibo, hoto dhilla hoibo, kiyólla cóitanottú dolil beci. Mogor hítara honó dec loibolla, wallah, billah, tilla no goré. Hítara nizor fet baraibólla, besa kina goríbolla ham gorér. Hítarar loi añára discussion goille, tará ki hoó? Hoó de Bormar hókumot loi mukabela gorí hoó de, tará mori zaile hoó de añára toi tíyaiyum de. Tará bóle, "Ba, amottú toiyar óibo de." Toi bazi ókkol, hondilla gumra akol, hondilla gumra siyasot, hondilla obuz hotá, iín ekkán gorí baf. Iín honó koumolla ham gorédde no, koumolla ham gorédde zibá niki ekmatro Arakan Rohingya Salvation Army asé, 2012 mazé Bormaye genocide gorónor fore ziín juwan ókkol uiththé, híin honódin hótom ói no fare. Híin Arkanor zomin azad óileyo, azad no óileyo, taráttu Arkanor zominor mazé militari bana foribó, hókumot bana foribó. Hókumotor mazé táa foribó. Hétolla bazi ókkol, Allaye ziyán goríbo, fáisala goríbo, héçe onora añára áddiyoré kessú gorí no fariyum. Musoriyoré aizibó incáallah. Allah taala añárar báiyaindóre hók jamatolla beggúne dua goró, sirif Allar waste beggúne ekin ekélar sáñte towajju do. Bol kélat zaile beggúne hono bol kéla de no, 22 zone bol kéla de, 11 zone bol kéla de. Iínoré zodi dedde óile, zo dedde óile, tarattún bol kélaite mone hoó. Yáni titi de asé ki na hoó, opposite hotá ókkol nelai nelai. Onora ziín niki ham gorór, wallahil azim. Onora kól mari mori no fariba, din loi mori no fariba. Híin hono honikar baforolla ham goródde no, fura koumolla ham goródde, fura koum tara zendilla boinne tuáñra endilla baba. Ede attend no goijjó, zodi Rohingya ódde óile, Musolman ódde óile, mumin ódde óile. Muminottú bone de híin, mujahid bone de muminottú. Ende mujahid boni no fare. Iman no táile mujahid jihad gorí kamiyab gorí faribo. Hétolla bazi ókkol, Bormaye zindigi teri fattiri óro Arkanor zominor mazé dahár, onora iínoré larái no buijjó. Iín larái no. Iín tuáñrare hótom goríbolla ham goródde. Tuáñra añáráre hótom goríbolla ham goródde. Añárar decór mazé beng sáde no dehó, huang huang gorí dhaha de, bengor dóri gorí mati zane. Ebbere thára rogor mazé foijjonto beng táile beng hámaká matibo. Mor báiyain, mor mumin báiyain, mor muttaki báiyain, ziín Allar rasta manillo, húciyar. Húciyar sáte solo. Incáallah, onorar thaim uggúa aibó de, beng dórforai dórforai roiddúr uore mori zaibói goi, híin dóitte asá no fán, héndilla torika loi ham gorí za foribó. Añára beng mataiyóre hono gorí no fariyum. Toi tará Bormar de asé hókumot loi, e loiyóre, Mog party loi, miliyóre ziín niki ham gorér, iín hodún politics dóka. Iín hono larái goródde no, kessú goródde no. Iín de asé foicá hamadde. Ziín niki baár mulukor mazé dalal gorér, NUG, MNUG loiyóre ham gorér, hítara añára gorídde buli hoiyóre hotá híba abas neladde. Hétolla bazi ókkol, báiyain ókkol, iín kessú no, politics dóka. Iín biccác fúza no goijjó. Onora nizore nize kuwotowar, kuwotowar boniyóre, mumikká boçíbolla, beggúne báiyain de, taid diyóre, ham gorí zo. Arkan Rohingya Salvation Army re mumikká boçáibolla kucíc goró. Ze hono dec, ze hono báiyain. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.